Де дика хуьлда шун, хьоме дешархой. ХӀокху урокехь шуна довзар ду хандешнийн кхолладалар а, хандешнийн кхолладаларан кепаш. ХӀинца вай урокан тема ястий вай? ХӀокху кепа тӀе а хьовсуш, вай дуьйцур ду хандешнийн кхолладаларх лаьцна а. Хандеш а, кхолладалар а масийтта некъ бу. Кхечу къамелан дакъошна тӀе гӀоьналле хандош «да» кхетарца, иза классашца а, хенашца а хийцадала тарло. Масала, хаза, хазда, йоза, язда, йовха, йохъя, вохва, дохдина, коча, качъя, качйина, качйора. Классашца а, хенашца а хийцалучу дала, делла гӀоьналле хандешнаша чолхе хандешнаш кхоллу. Масала, кӀадвелла, чӀагӀделла, сацавелла, къарвелла, сихвелла, тилавелла. Хандешнийн билгалш кепа тӀе йита, вита, бита, дита кхетарца а кхоллало. Масала, деша йита, дешийта, ваха вита, вахийта, эца вита, эцийта. Керла маьӀна кхуллу дешхьалхено. Масала, дӀаэлира, схьахьажа, охьавада, схьалаца, тӀеваха, схьаверза, хьалауьду. ХӀинца вай Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, дӀаязйийр ю вай предложенеш. Хандешнийн кхолладаларан некъаш дуьйцур ду. Масала, боккха кхаъ хилла дӀавахара ши кӀант. Хьомечу даймехкан лаьмнашкахь дукха хан ялале тоелира могушалла а. Тохара санна, тӀах аьлла, жима стаг хилла дӀахӀоьттира берда. Хехочун учара схьахезира чукан чӀогӀа аз. ДӀавахара, «дӀа» бохучу дешхьалхенан гӀоьнца кхолладелла. Тоелира, кхолладелла классаца хийцалу гӀоьналле хандош тӀекхетарца. ДӀахӀоьттира, «дӀа» бохучу дешхьалхенан гӀоьнца. Схьахезира, «схьа» бохучу дешхьалхенан гӀоьнца. ХӀокху урокехь хандешнийн кхолладаларан некъаш довзийти вай. Ӏамийнарг тӀечӀагӀдеш, цӀахь кхочушде цхьатӀедиллар. Далийначу билгалдешнех хандешнаш кхолла, тӀаккха царех пхиъ юкъа а далош предложенеш хӀиттае, дӀаязъе уьш. ЦӀина, довха, боца, лоха, кӀай, Ӏаьржа, шийла. Масала, хаза, хаза ду. БӀаьстено дуьне, Ӏалам хаза ду. Сайн урок ерзош тахана суна Тимиргиреев Асланбекан дешнашца ала лаьара: дашочу дай гӀиллакхех бух боьттина, шарӀан нийсонах оганаш а хӀиттийна, Ӏилман серлонах тхов а тиллина, чӀогӀачу бартах чуьра бахам а гулбина, тешамечу машарх гонах зил а тоьхна, шу гӀоза хила, сан хьомсара нохчий, хьо маьрша хила, сан Нохчийчоь. Цу тӀехь вай урок чекхйолу. ЛадугӀарна а, хьовсарна а Дела реза хуьлда шуна. Ӏодика йойла, марша Ӏойла.